Gerais. Tanba mak ha'u jarang makeup ona. So guys, tanba imi hotu-hotu haree ha'u-nia kondisaun foin ne'e. Imi mak hatene de'it ona, jerawat mosu barak loos, jadi ha'u lakohi aumenta aat liután, ne'ebé ha'u sementara waktu ha'u tenke menghindari lai husi makeup. Jadi baibain ne'e ha'u cuma pinta ha'u-nia eyebrows and ha'u-nia apa, tau maskara ba ha'u-nia matan-fulun de'it, depois lipstick, bedak de'it mós ha'u labele uza, tanba ha'u lakohi aumenta tan aat liu, jadi ha'u uza de'it ha'u-nia skincare ne'ebé mak ha'u agora daudaun ha'u uza hodi halakon jerawat. Oke, maneja tempu ne'e mai ha'u fasil loos, no pasti ba imi hotu-hotu mós, sempre maneja imi-nia tempu ba família, ba eskola, no ba imi-nia kolega, pokoknya, whatever imi atu maneja tempu ba sé-sé de'it. So mai ha'u, wainhira ha'u maneja ha'u-nia tempu dala, hanesan kona-ba tutorial. Tutorial ha'u sempre haree lai ha'u-nia oráriu eskola, ida ne'ebé mak ha'u folga, ou ida ne'ebé mak ha'u presiza loron atu halo duni tutorial, entaun ha'u halo. Agora, ba eskola ha'u naran de'it, maksudnya oráriu kualkér de'it ha'u sempre simu, tanba eskola mai ha'u primeiru, ne'ebé ha'u sempre hanesan ba hanesan tuir de'it oráriu ne'ebé mak eskola fó. Oke, ha'u tenke ba eskola, hanesan tama dadeer saan de'it, ha'u mane ha'u tenke fó han uluk ha'u-nia oan. Ha'u halo matabixu de'it hodi fó han ha'u-nia baby Val. I depois sai mai mak ha'u foin haree fali buat seluk, hanesan ezemplu, ha'u tama 8 horas, 10 horas ha'u bele sai. Ha'u bele, ya, kuandu ha'u sai mai, ha'u bele prepara almosu ba sira han. Se kuandu ha'u-nia oras eskola aumenta tan, entaun ha'u labele halo. I depois, buat hotu-hotu ha'u haree de'it ba, apa, ba ne'e, ha'u-nia oráriu eskola, no hanesan ha'u-nia tempu ba Val, ha'u sente ha'u-nia tempu ba Val barak liu tanba ha'u wainhira atu ba ne'ebé-ne'ebé de'it, ha'u sempre lori ha'u-nia oan. Kecuali ba ne'ebé, la hatene, kecuali ba ne'ebé, kuandu labele lori nia, labele lori, se bele lori nia, ha'u bele lori nia. Até eskola ne'e dala ruma ha'u lori nia ba. So guys, maneja tempu ne'e fasil loos. Tanba saida mak ha'u dehan fasil? Tanba buat hotu-hotu mai husi ita-nia an rasik. Baibain ema dehan time is money. So, ya, ne'e ida-ne'e loos duni. Time is money, tanba oras halai nia nunka para. Ne'ebé saida mak ita atu halo, ita halo tiha de'it. Hanesan, por ezemplu, aban ó atu halo saida, ohin ó tenke hanoin kedas prepara saida-saida. Por ezemplu, hanesan aban ha'u atu halo tutorial makeup. Oke, ohin ne'e ha'u tenke prepara roupa saida mak aban ha'u atu hatais, no prepara makeup ida ne'ebé mak ha'u atu makeup ba ha'u-nia oin. Pokoknya buat barak ne'ebé mak ita tenke prepara, prepara antes para molok to'o tempu ida-ne'e buat hotu-hotu prontu no ita hein uza, hein makeup, hein halo tutorial, pokoknya hanesan ne'e de'it, maneja tempu buat ne'ebé mak fasil halimar. Yang penting ita mak tenke badinas. Oke, ha'u la hatene tanba saida mak ha'u-nia jerawat ne'e mosu barak to'o hanesan ne'e, guys. Imi bele haree. Pasti imi la gosta tiha ha'u-nia oin ida agora ne'e, oke? Imi la gosta mós la iha buat ida, maibé I love myself, oke, guys? So, ha'u la hatene ha'u-nia jerawat ne'e mosu tanba saida, i depois, tanba ha'u han buat ruma sala, ou ha'u uza buat ruma sala, ha'u la hatene. Tanba ha'u, jujur, desde ida ha'u komesa han ona, i depois ha'u-nia isin mós komesa sa'e ona, entaun ha'u-nia oin komesa jerawat mosu kedas, ha'u la hatene tanba saida mak ha'u Hanesan ne'e. So, ya, inilah aku, inilah saya, ya. Lizete Pereira ho nia oin jerawat barak. Yes, guys, agora daudaun ha'u uza ha'u-nia skincare. Oke, di'ak guys. Skincare saida de'it mak ha'u uza ba ha'u-nia oin, ha'u labele dehan agora, tanba ha'u hakarak segredu lai. Se kuandu ha'u dehan ba imi, maibé ha'u-nia oin seidauk, jerawat seidauk lakon nafatin, hanesan de'it, imi estraga osan ba ida-ne'e mós hanesan de'it. Jadi, ha'u hakarak hein lai, i depois ha'u-nia oin ne'e, apa, naroman fali ona, la hanesan ne'e fali ona. Entaun, ha'u sei halo vídeo seluk tan, hodi hatete produtu saida mak ha'u uza ba ha'u-nia oin, oke? Oke, pergunta ida-ne'e ema husu barak loos mai ha'u. So, tanba saida mak Val nia pai nunka sai iha ha'u-nia vlog, ha'u-nia YouTube. So, ha'u lakohi dehan nia mak lakohi ka or ne'e tanba, oke. Tanba pas momentu ida-ne'ebé mak ha'u halo vídeo, ha'u halo vlog. Nia la'ós dehan sengaja, maibé hanesan, nusá, hanesan ami sai or ami bá ne'ebé-ne'ebé ha'u halo vlog, nia sempre la iha. Tanba saida mak hanesan ne'e? Tanba memang tidak sengaja nia la iha duni, guys. Ne'ebé se kuandu ha'u ho Val, ho nia pai, kuandu sai fali mak halo, nia pasti nia hakarak sai hela sih. Nia la'ós dehan nia lakohi sai iha kámera, lae, maksudnya kebetulan de'it, maksudnya tidak sengaja gitu. Imi komprende to ha'u-nia maksud. So guys, mak ne'e de'it ha'u-nia resposta ba pergunta sira ohin ne'e. So, imi iha perguntas balu tan, imi bele komen iha kraik, and ha'u sei halo vídeo part 2 nian mai hanesan ida-ne'e, oke? So guys, ikus liu ha'u hakarak dehan de'it, bonita la'ós mai husi ita-nia oin, ita-nia fuuk, ita-nia hatais, maibé bonita mai husi ita-nia laran, guys. So, ne'ebé bainhira imi sira ne'ebé mak jerawat barak, ema atu dehan imi aat-aat, maibé imi lalika preokupa ida, tanba imi-nia oin ne'ebé aat la hanesan ho imi-nia laran, oke? Imi-nia laran, oin bele aat, maibé laran pasti bonita hanesan ema ne'e duni. Oke, guys, ne'ebé lalika laran moras ba ema sira ne'ebé mak ko'alia mai ita. So guys, keta haluha like, comment, share, and subscribe mai ha'u-nia YouTube channel, guys.